Oi. Rafael.
Wachten. Wacht daarop. Ja, verder. Hou hem hoog, hou. Op, op. Wat nou ja? Ja, klein spelen.
Passa, passa. Give me plecar. Já, já. Loftus. Luta. Líder. Aaron, paque.
Out from home, out! Awkward breaker. Hey! Something out of Egon möchte. Out from home, out! Out from home, out! Praça!
Já, keira! Dochter! Lossending! Hey, backa! Aufwärmen! Lauf! Locker! Ricard! Jij schrijven! Beste Hauke! Dochter aan! Beste Hauke, pressen! Kan je separat weer? Nee! Nee, han echt meer. Zijn kast is een zon. Ja, kast. Oh joh, over te lang. Ja, dat wel. Torsten. Kembali dan
Já, vel varið! Blikar. Áfram, KK! Fyrstur? Hvað þá? Sækja hérna. Afgreiðslunni í Smára. Bíddu, afgreiðslunni, það er saman.
Skaut eiginlega í varna, þetta sóknarmanni Burnley. Nei. Ég er bara góður. Er så fint sammensett. Var það ekki að grænja maður?
what the?
Ska vi? Spela till pappa. Ja. Okej, kom till Hampus. Ja, ut. Trapporna. Okej. اخر ما يخاف Þá þurfum ég til þess að tekka mig inn á vakt. Hérna, og strax til hægri.
Komst ekki þangað.
Vale. Já, það er... Ég er með síman hér. Já. Áfram með þá! Koma svo! Þorsteinn. Hálfleikur. Talaðu við þjálfarann. Það er ekki bara... Talaðu við þjálfarann. Jú, það var einfalt. Já, það var einfalt. Það var að standa aðeins. Sittist aðeins þegar það er pásu. Já, það er en... Ég held að það sé bara skiptum frá því. Nýr maður hingað. Já, ekki. Ég veit að það var eitthvað svoðis. Ég með 9 korter í mig og ekki stað mig. Já, það var bara skiptum. Svo þegar næsti kemur hingað, þá bara sýnir sig. Já, þú veist. Já, það er eiginlega það eina. Annars er þetta vídeó í gang til klukkan 5:30. Þá þarf að stilla þess að koma. Skil ég. Bara, maður þarf að vita.
Kál. Áfram Breiðablik! Áfram! Áfram Blikar! Áfram með Kál! Okej, nästa Breiðablik! Nästa! Ja, flott! Áfram Breiðablik! Gott Stefán! Sjáumst, takk fyrir þetta. Viktor Kál! Ja, vänster! Áfram Breiðablik! Þetta er Breiðablik! Áfram Breiðablik! Áskriði svo í völdinni, Kál!
en útrúlaus. En það?
Ó já, zit hard. Ha. Ja, je weet het wel. Au med henne! Hallo! Ég á 2 prins Pála. Af hverju þú að koma með? Ég ætla að fara upp í mótstjórn.
Block.
ljúfari, þú sagðir var hér.
Iya. Wah, keras juga sih. Ja, maar die was die kans op die dat was eigenlijk.
Já, hann með boltann. Let's go! Skýt ég bara í prófa? Nei, maður. Veist þú ekki, Jóhannes? Nei, því hann var nýbúinn að fá tölu, nýja tölu. Ó. Og ég fór ekki það. Líka með tölu. Já, hvað finnur það? Ég get að borða þetta morgun.
er skóðkvæmlega, það er einhver sem fanga til
gotta go from this. Kapan ayo sih?
David. Oh, that's not yellow. Bokker daar. Oh ja, bokker daar. Ja, kruis daar. Ja, pak inderdaad. Dat is waar. David. Ay, activate.
Áfram! Bjarki. Áfram! Áfram! Hleypa fram og tilbaka. Fram með hann bara. Áfram! Áfram! Sjálfur! Hreyfa sig! Láttu vaða! Vel gert! Háká er best! Háká er best! Og Breiðablik er best! Nóa! Áfram Bjarki! Láttu Kristó! Nú áfram! Ekki sofna völd! Gott Ívar! Kemur! Nú Einar! Pressa þetta! Árni! Áfram Bjarki! Vel gert! Saman! Vel gert! Klára þetta Bjarki!
Hjálpa honum! Áfram Bjarki! Takk þetta, fram bara! Vel gert! Vel gert, Bjarki áfram! Áfram! Halló, halló! Ekki slaka á! Spila sjálfur. Flottur, svo vel gert! Áfram, Bjarki! Flottir strákar, pressa! Þetta núna. Hamran! Ákveðnir! Ég býð. Átni harður, Átni núna! Það var laglega! Vel gert! Já, fylgja Átni! Þetta niður markið! Vel gert Bjarki, áfram Bjarki, horfðu á markið bara! Horfðu á markið! Átni klára þetta núna! Hjálpa honum! Vel gert! Sjálfum Bjarki! Vel gert! Svona já! Fyrir með þetta! Flott! Áfram Bjarki! Vel gert! Vel gert! Þeir átta Gunnar! Áfram, áfram! Áfram! Gunnar og átt þetta! Áfram! Loksins! Flottur Gunnar og Átni! Strax! Áfram! Áfram! Spila saman! Kemur Gunnar! Flottur! Vel gert! Vel gert! Laglega Gunnar!
Men bolten i huvudet. Vägen! Ja, men kanske... Ivan! Grimmer! Get up! Grimmer! Go! Grimmer! Varsågod! Neråt! Spela upp! Arva Martin!
Rólegur. Alex! Rólegur. Kemur Gunnar! Gott skrifa! Móti! Það var nægileg. Náðum. Einar er með. Svona, flott. Vel gert. Áfram! Ekki skrúfa! Það var á það. Amran! Áfram Hákon! Ívar! Meira! Já. Vel gert! Áttu fram með þetta! Kemur, Hákon! Hætti sig! Vel gert! Áfram! Klára þetta! Vel gert! Ívar, gefa sig! Við saman! Hei, halló! Ekki svo áfram! Fram! Ja! Það er bara að láta þetta með! Einar! Láta! Fram Ívar! Meira! Ekki Gunnar! Viktor! Áfram Hákon! Það er ekki hætta! Einar!
Meira, Gunnar, þú áttan! Áttan sjálfur, sjá Ívar! Ívar. Vel klárað. Áfram! Áfram Hákon! Bjarki, áfram! Vel gert, strákar! Gunnar, 10. Áfram Ívar! Ekki stoppa, strákar! Áfram, áfram! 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 Lofti! Lofti! Hamra! Vel. Láfar! Átni! Loftur! Strákar, Bjarki, erum við? Átni, bíðum hann! Átni! Áfram! Klárat Ívar, klárat Ívar! Gert Ívar. Klára leikinn, strákar! Kæra Gunnar, ákveð Gunnar, þú átt þetta! Skilið, allir frábært sem eitt! Vel gert!
Ivar. Sagði Eitt lík mann. Sebastian kom með það í myndatöku. Þetta er mamma þín að taka einn. Sér þetta eftir með völd 2. Já. Herðu, Ívar. Við erum að fara yfir Þetta var smábrot samt. Já. Það er mjög eftir þú.
separados. HK er best, Breiðablik er verst. HK, áfram HK. Verðum að vinna báðaleiki til að vera. Það er svo góð að nota hóteli.
Þessna. Þessna. Ok. Adam var að segja nei. Þessna. Já, hann er að setja. Æ, það er bara fínt.
Spela! Tack för det. Har du inte glömt? Yes. Kanske bara fan, ja. Gullar. Ja. Var det Fili? Okej. Kolla inte du börjar. Ja. Olkaa päästy. Olkaa nopeasti. Nej.
Ég er enda bara búin að vera einu sinni á baki. Búin að vera tvisvar sinnum á hægri kant, einu sinni frammi sem var í boltanum. Komið strákar! Þeir eru að vera í myndatökum. Það er í myndatökum með þeim. Við erum að taka nýja því að Davíð var ekki að. Ég gerir það, það eru þrjú. Arður, varstu svo bra til mynda?
Já, og líka bara eru fullurðar þá eru með fleiri boka. Ok. Kom svo, ákveðin Grátur!
Hérna. Okej. Can I get a point?
Keflavíkur á mótinu. Ég misti henni alltaf.
Já, já. Hvernig veistu að það er?
Uppåt! Skjóttu! Skjóttu! Okkar! Kemur það fá! Verðast að fá! Láta það! Kemur það fá! Verðast að fá! Okkar að kasta! Verðast! Pressar! Svo bara Stefán! Nú upp! Alltaf pressunni! Kom aftur, fara þá! Það var margt í völdin þar! Upp í hornið Þór. Andy!